Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ki he ʻEiki, faingamālie ʻaho fakakoloa ko eni, tau toe ʻunuʻunu mai ke hoko atu ʻetau polokalama Lotu Hūfia ʻi he ʻaho Falaite kotoa pē, platform ʻe Ta ō pē mo koe Sīsū. ʻI ai mo hono ngaahi kaveinga kuo fokotuʻu mo hono ngaahi folofola, ʻi ai pē mo e ngaahi fononga he hala fononga ʻoku tau fai meʻa ʻoku fakaʻamu pē ke tau lotu pea tau hūfia. He ko e lotu, talamai ko e meʻangāue ia ʻa e Kalisitiane ke tau fakatau folofola ki hotau ʻOtua. Fakaaʻu ki he ʻOtua ʻetau ngaahi loto mo hotau ngaahi laumālie kotoa pē. Ko ia ʻoku ou talitali fiefia kimoutolu kotoa pē, ʻa koe ʻoku ke meʻa mai he ope. Siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kau faifekau, fanga tokoua, fanga tuofāfine, ʻoku tau kau fakataha ki kau mai. Ke tau lotu hūfia he kiʻi miniti pē fiha, mei heni ʻoku tau lotu hūfia kaveinga kuo ʻomai he ʻEiki maʻa kitautolu ke tau hūfia. Talitali fiefia kimoutolu. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni ʻoku pelepelengesi ʻaupito ē, pea ko e taha ia e ngaahi kaveinga kuo lahi hono tālangaʻi ʻi he ope pea mo e ngaahi ongoongo, pea ko e kaveinga fakamāmani lahi. Ka ʻoku fakaʻamu ʻa e lotu hūfia ʻo e ʻaho ni ke tau lotu pea tau hūfia ʻa e laumālie ʻo e tangata pea mo e fefine kotoa pē, ʻa e Tonga kotoa pē, ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ʻa e taha kotoa pē, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ke tau lotu pea tau hūfia, ke fakaʻeʻehi kitautolu pea mei he meʻatau, pea ko e mahafu, pea ko e meʻangāue ia ʻa e tēvolo, ke ne tokua ko e solovaʻanga ia ʻo e palopalema, ko e tali ia ki heʻetau fehuʻi, ko e tali ia ki heʻetau puputuʻu, ko e fakanonga ia ʻo e loto hohaʻa, ʻa e meʻa ko eni ko e mate. Pea ko e mate ko ia ʻoku fou ia, hūfanga pē he fakatapu, ʻa e lea ko e taonakita, pe ko e suicide ʻi he lea fakapilitānia. Pea ʻoku tau fakaʻamu he ʻaho ni ke tau lotu mo fakamahuʻingaʻi ʻa koe ʻoku ke fanongo mai. Talavou pea mo e finemui, tamai pea mo e faʻē, kitautolu kau faifekau, kau sētuata, ʻoku ʻi ai hotau ngaahi fatongia, ʻoku ʻi ai hotau ngaahi ngāue, ʻoku fiemaʻu kiate kitautolu ke fakamahino ʻoku ʻikai ko e mate ko e solovaʻanga ia ʻo ʻete palopalema. Te u toe taaʻi atu, te u toe fakalea atu ʻa e nota ko ia, ʻoku ʻikai ko e mate ke fakanonga ai hotau ngaahi loto hohaʻa, mo hotau ngaahi loto puputuʻu, pe ko e hā e ngaahi ʻuhinga kehekehe. Fele ʻa e ngaahi ʻuhinga kehekehe ia ʻoku fakatupu ia ʻaki e tangata pea mo e fefine ke ne ala ki he meʻa mahafu ko eni, ko e taonakita, ko e mate, tokua ko e nongaʻanga ia hotau ngaahi loto. Kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ʻoku ʻikai ko e mate ia. Fakatatau ki he fakahinohino ʻa e folofola, ʻoku ʻikai ko e mate ko e solovaʻanga ia ʻo e palopalema. ʻOku ʻikai ko e mate ko e fakanongaʻanga ia ʻo e loto puputuʻu mo haʻo ʻita, mo haʻo ongoʻi ʻoku ke tuenoa. ʻOku ʻikai ko e mate. Pea ko e fakaʻamu ia lotu hūfia ʻaho ni, fiemaʻu ke ofongi ia ʻi Tonga. Ofongi ia he kaungā Tonga kotoa pē ʻi muli ni, pe ko fē ha tapa ʻoku ke fanongo mai. Fakapapauʻi he tau, ʻoku ʻi ai pē tali ia ki he taonakita pea mo e mate. ʻOku ʻi ai pē ʻa e solovaʻanga ia ki he palopalema, ka ʻoku ʻikai ko e taonakita pe ko e mate ko e solovaʻanga ia hotau ngaahi palopalema. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ke ofongi maʻu pē ʻiate kitautolu. ʻOku ʻikai ke tau ʻilo, ʻoku ʻikai ke ke ʻiloʻi koe, pea ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi au. Tā ko e hū atu au ʻi he matapā ʻo e mate, ʻoku toe fakamanavahē mai ange. Toe fakamanavahē ange ʻa e moʻui ʻa hili ʻa e mate, ko e ʻuhinga ko ʻete fou ʻi he taonakita, fakatatau ki he lau ʻa e folofola. Kae kehe, ko e lea eni ʻa e folofola fakamahino kiate kitautolu, ʻa e ʻikai, mo e ʻikai ke tonu kiate kitautolu ke tau fili ʻa e mate, pe ko e taonakita, ko e solovaʻanga ʻi hotau palopalema. ʻOku fakahinohino ia maʻa kitautolu he folofola naʻe fai ʻe Paula, ʻuluaki Kolinitō vahe 6 pea ko e veesi 19 ki he veesi 20. Fepehē ʻa e fakalotolahi naʻe fai ʻe Paula ki he kāinga Kolinitō. ʻIo, ʻoku ʻikai te mou ʻilo koā ko homou sino takitaha ko e temipale ia ʻa e ʻafio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻiate kimoutolu, ʻa ia kuo hoko kiate kimoutolu mei he ʻOtua? Pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻakimoutolu, he naʻe fakatau kimoutolu ʻaki ha totongi. ʻE, mou fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua ʻi homou meʻa fakasino. Talamai he folofola ia, ʻoku ʻikai ʻakitautolu ia, ʻakitautolu. Tā ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai, tā ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua naʻe ngaohi ʻaki kitautolu, tā ko e sino ko eni ʻoku ʻiate kitautolu, ʻoku ʻikai ko haʻatau koloa ia ʻatautolu. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Meʻa ia naʻe fakatau mai ʻaki hono taʻataʻa, ko ʻetau ngāue ʻoku tau fai, ko ʻetau ngāue fakasetuata pē, ke tauhi ʻa e koloa ʻa e ʻOtua, ko hotau ngaahi sino, tefito mo hotau laumālie, ko e temipale ʻa e ʻOtua. Meʻa ke mahino kiate kitautolu. Ko ai ke tau ala ke taonakita, pe toʻo ʻetau ngaahi moʻui, ʻikai, ʻikai ko haʻatau meʻa ia kitautolu. Ē? Pea ko e fakahinohino pē ʻoku toe talanoa pē ki ai ʻa Paula ʻuluaki Kolinitō vahe 3 pea ko e veesi 16, 17. ʻOku ʻikai te mou ʻilo koā ko e temipale ʻa e ʻOtua kimoutolu? Pea ʻoku fale ʻiate kimoutolu ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Veesi 17. Ka maumau ʻe ha taha ʻa e temipale ʻo e ʻOtua, ʻe maumau ʻe he ʻOtua ʻa e tokotaha ko ia. He ko e temipale ʻa e ʻOtua ʻoku toputapu, pehē foki mo kimoutolu. So, fakatokangaʻi ange kaungā fononga, kaungā Kalisitiane, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai. Tala mai, ka maumauʻi ʻe ha taha ʻa e temipale ʻo e ʻOtua, ʻa ia ko hotau ngaahi sino, kau ki mo hotau ngaahi laumālie, tala mai ʻe maumauʻi ʻe he ʻOtua. Ko e maumauʻi ko ē ʻe he ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e fakamaau ʻa e ʻOtua, ko heli ʻa e ikuʻanga ʻo e moʻui ʻa e tokotaha taonakita. Pea ko hono sipela totonu pē ia ke tau mahino kiate kitautolu, ke tau lea ʻoʻo, tau fanongonongo ʻi hotau kuonga. Ko e matapā ʻo e taonakita mo e mate ko ia, mo hoʻo ʻamanaki ko e solovaʻanga, ko e hū atu ia ki he matapā ʻo heli. Tā ʻoku toe more worse, tā ʻoku toe kovi ange ia ʻi he tuʻutuʻuni ko ē naʻa te fai. Pea ʻoku ou tui ko e fakatokanga ia kiate kitautolu. Pea ʻoku fakaʻamu ke tau kau mai ke tau lotu hūfia. Tau fanongo hake pē he ongoongo, tau fanongo hake pē he ope, social media, ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻi Tonga kae muli ni foki. ʻA e ʻalu ke fakautuutu ange ki ʻolunga e pēseti mo e tokolahi ʻo e taonakita pe ko e suicide. ʻAlu e pēseti, ʻalu atu e taʻu ia mo e ʻaho, toe fakautuutu ia. Kuo hangē pē eni ha talanoa meʻa ʻe ʻaneafi ia, naʻe hāhāmolofia. Pea hangē ʻoku fakamā, hūfanga he fakatapu, ʻa siʻi fāmili ko ia, ʻi ai ha taha kuo toʻo, hoko ha taonakita. Ko e ʻaho ni ia, kuo meʻanoa pē ia. He ko e meʻa pē ʻoku talanoa ki ai e folofola, ko e ngaahi ʻaho ni ia ko e tonu ia kuo lusa pē, kaukaua e loi ia he ʻaho ni. Pea ʻoku mālohi e tēvolo he ʻaho ni. Ke feinga, ke tala mai ko e tokua ko e matapā, ka ʻoku manatuʻi, ko e matapā ʻo e taonakita hangē ne u lave ki ai ʻanenai, ko e hū hangatonu pē ia ki heli. ʻE te fai tuʻutuʻuni, ke te toʻo ʻa ʻete moʻui, ʻoku ʻikai ko haʻate koloa kita ki ai. Ko e fakahinohino ia ʻa e Tohi Tapu. Kaungā Kalisitiane, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai ki heʻetau lotu hūfia he ʻaho ni, ʻoku ke fakakaukau, ʻoku ke loto mamahi, ʻoku ke ʻita, ʻoku ke puputuʻu, ʻoku ke mamahi tokua ʻi ho ʻofaʻanga, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ke mamahi tokua kuo ʻikai toe maʻu ha paʻanga. ʻOku ke mamahi tokua ho uaifi, uaifi ki he husepāniti. ʻOku ke mamahi tokua kuo ʻikai ke lava haʻo sivi, kuo tō hoʻo ako. ʻOku ke mamahi ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻOku ʻi ai e palani ia ʻa e ʻEiki kiate koe. ʻOku ʻi ai e fokotuʻutuʻu ia ʻe koe. ʻOku ʻikai ko e mate, pe ko e taonakita ʻa e palani ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate koe. Lea ki ai ʻa Selemaia vahe 29 veesi 11. He ʻoku ou ʻilo pē ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku ou fakakaukau kiate kimoutolu, ko Sihova ia mei Taʻehāmai. Ko e ngaahi fakakaukau lelei ʻoku ʻikai sio kovi, ke ʻoange kiate kimoutolu ha ʻamui mo ha ʻamanaki. Ē, fakatokangaʻi. Tau fakatokangaʻi ange ngāue ʻa e tēvolo. Ngāue ʻa e tēvolo talanoa ki ai, talanoa ki ai Sione vahe 8 pea ko e veesi 44. Ko e haʻu ʻa e tēvolo ia ko e tāmate, he's a murderer, hūfanga he fakatapu. Ko ʻenau meʻa naʻa nau fai ke kaihaʻasi pē ʻetau moʻui. Kaihaʻasi kitautolu ke ʻave ki heli. Ka ʻoku tala mai ko Sīsū ia, Sione vahe 10, veesi 10, naʻa ne haʻu ia, naʻe ʻikai ke ne haʻu ke kaihaʻasi hangē ko e tēvolo, pe tāmate pe maumau, ka ko e haʻu ʻa Sīsū ke tau maʻu ʻa e moʻui, pea tau maʻu ʻo lahi ʻaupito ʻiate ia. Taumuʻa ia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ē? Kae kehe, ko e tali ki hoʻo fehuʻi. Te ke fehuʻi mai kiate au, ka ko e hā leva e tali ke fakanonga ʻaki hoku loto? Ko e hā leva e tali ke toʻo ai e puputuʻu mo ʻeku ongoʻi lolomekina? Ko e hā leva e tali ke fakanonga ʻaki e kakaha ʻeku ʻita? Ko e tali ko ia kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, ʻa koe ʻoku ke fanongo mai, ko Sīsū Kalaisi pē. Ko e maʻu ʻo Sīsū Kalaisi ki hoʻo moʻui. Pea te ke maʻu ai e moʻui, te ke ʻā ai ʻo ʻilo, tā ʻoku ʻi ai e palani fakamoʻui ʻa e ʻEiki ia kiate koe. Lea ki ai ʻa Mātiu vahe 11 veesi 28, haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku fakaongosia mo mafasia, pea te u fakamālōlō kimoutolu. Sione vahe 5 veesi 24, ko au ē, ko au ē ʻoku ou talato, ko ia ʻoku ne fanongo ki heʻeku lea pea tui kiate au, naʻa ne fekau mai au, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Pea ʻoku ʻikai te ne aʻu ki he fakamaau, ka ʻoku ne hiki mei he mate ki he moʻui. Sione vahe 1 veesi 12, ka ka ʻilonga kinautolu naʻe maʻu ia, naʻa ne fakamafaiʻi kinautolu ke hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻio, ʻa kinautolu ʻoku tui pīkitai ki hono huafa. Fakatokangaʻi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palani ia ʻe taha ʻa e ʻOtua ke tau fou ʻi he taonakita mo e mate. Ko e palani ʻa e ʻOtua ia ke tau fou ʻiate ia, ʻia Sīsū Kalaisi, ke tau maʻu ʻa e moʻui, pea tau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e kaveinga lotu ʻi he ʻaho ni. Pea ko ʻetau lotu maʻa kitautolu, kau faifekau. Meʻa mahuʻinga maʻu pē kia kitautolu kau sētuata, kau tauhi ʻaho. Tau hanga ʻo muimuiʻi ʻetau fanga sipi. Muimuiʻi ʻetau tamai pea mo e faʻē ʻoku fanongo mai. ʻOua ʻe tukuange ʻa e muimuiʻi siʻenau moʻui tā ʻoku ʻi ai, naʻa ʻoku ʻi ai ha mamahi. Naʻa ʻoku ʻi ai ha puputuʻu ʻi heʻenau ako, tā ko ē naʻe siʻi ʻi ai haʻane siʻana ʻofaʻanga, kuo motuhi mai pea hoko, he ko e lahi taha ia e ngaahi maumau ʻo e taonakita he ʻaho ni ko e ʻuhinga ko e ʻofaʻanga, ko e maumau ʻa e feʻofaʻaki. Tau hanga muimuiʻi, tau nofo hifo, ngaahi lotu fakafāmili, fakaʻekeʻeke ʻetau fānau, fakapapauʻi, tautolu kau faifekau, kau sētuata, tau muimuiʻi e fanga sipi he siasi. Tautolu ngaahi mafai, he ngaahi tuʻunga kotoa pē he ngāueʻanga, ʻoku ʻi ai e faingamālie kitautolu ke tau muimuiʻi e tō telia naʻa ʻoku siʻi nofo ʻi lelenga ha moʻui. Ka ʻoku ʻikai ke aʻu atu ki ai ʻa e ʻofa ʻa e ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻetau fakalongolongo pē ʻa kitautolu. Tautolu ia ko e kau fai ʻi Tonga, ko e kau fai, tautolu ʻi muli ni, ʻAositelēlia, ʻoku ʻi ai e ngaahi lifeline. ʻOku ʻi ai e ngaahi link ki ai, ke tau tā telefoni ki ai, ʻoku ʻi ai e kakai ke nau tuʻu ko e tokoni. Nuʻusila, ʻAmelika, pehē fē, ko Tonga, kapau ke ongoʻi hifo ke loto mamahi, ke ongoʻi hifo ke puputuʻu, ʻalu ki ha faifekau, ʻalu ki ha sētuata, ʻalu ki hoʻo tamai, ʻalu ki hoʻo faʻē, ka hangē ko ʻetau fakatalanoa kotoa ʻanenai, kae hiliō kotoa pē, ke ke toe hela he ʻalu ki ha taha. Hangatonu pē ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talaange, Sīsū, ko au ʻoku ou puputuʻu, ko au ʻoku ou manavahē, ko au ʻoku ou ʻita. Ka ʻoku feinga mai e tēvolo ia ke u ʻalu ki he tali fakaʻosi tokua ko e taonakita mo e suicide, mo e matapā ki he mate, ko e tali e fehuʻi. Talaange kia Sīsū, ʻave ki ai ho ngaahi mafasia. Ko e lea ia e ʻaho ni, ko e ʻuhinga ia e taʻo pē mo koe Sīsū, ko e fakanonga ia ki he loto hohaʻa. Sīsū, taʻo pē mo koe. Taʻo pē mo koe ke ʻave au ki he nonga mo e fiemālie. ʻUhinga ko Sīsū ʻoku ou nonga, ko hoku fale hūfanga, ko hoku fale toinga, ko ia te u malu ai pē mei he hao mei he laʻā mo e angi ʻa e afā. Sīsū ē te u nofo maʻu pē ʻi he malu pē ʻaʻau. Ko ia ʻoku ou fakaafeʻi atu koe, pe ko fē ʻoku ke meʻa mai mei ai, ke kau fakataha mai, ʻetau lotu, pea tau lotu ʻo hūfia Tonga. Lotu ʻo hūfia ʻa e taha kotoa pē, fakapapauʻi ʻetau moʻui, tau afe ʻaupito, tau mavahe pea tau matanga mei he fakakaukau ʻoku ʻikai ko e taonakita pe ko e suicide pe ko e mate ʻa e solovaʻanga ʻo ʻetau ngaahi palopalema kotoa pē. Te u toe ʻai atu, ko e solovaʻanga ʻetau palopalema, maʻu pē ia mei he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu, pea tali mai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, mau ʻunuʻunu mai ke fai ʻemau polokalama lotu hūfia ko eni ʻo hake ʻa e kaveinga ko e taonakita, pe ko e suicide, pe ko e toʻo he tangata pea mo e fefine ʻene moʻui, tokua ko e solovaʻanga ia ʻo ʻene palopalema, tokua ko e solovaʻanga ia ʻo ʻene loto mamahi, mo ʻene manavahē, pea mo ʻene ʻita. ʻEiki, ka ʻoku mau ofongi kimautolu he folofola ʻo e ʻaho ni, mo e folofola tonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻeni ʻilonga e fieinua, haʻu ki he matavai ko koe ʻa Sīsū. Haʻu kiate au ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mafasia mo fakaongosia, ʻai ʻeku ʻioke ni ʻoku molū, ʻalu maʻamaʻa pea te ke maʻu ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Haʻu kia Sīsū Kalaisi, haʻu kia Sīsū Kalaisi te ke maʻu ai ʻa e moʻui, pea te ke maʻu ʻo lahi ʻaupito. Fakafetaʻi. ʻOku ofongi kimautolu, mau lotu ki Tonga, lotu ki he tangata pea mo e fefine ʻi Tonga kotoa pē, kau talavou, kau fetepui, kau Tonga kotoa pē ʻi muli ni, mau lotu ki māmani, ki he ngaahi ʻīsiu fakamāmani lahi ko eni, mau lotu ke fakamahino kia kimautolu, ʻoku ʻikai ko e solovaʻanga ia ko e mate. He ko e matapā e hū e mate fou ʻi he suicide mo e taonakita, mau ʻosi ʻilo pē he fakahinohino ʻa e folofola, ʻe maumauʻi ʻe he ʻOtua. ʻE hingaki ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua ki ha moʻui pehē, ko heli. Tā ʻoku toe kovi ange ia ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai he māmani. Fakafetaʻi. Ko e founga ki he taimi, ʻa kinautolu ʻoku fanongo mai, ʻa kinautolu ʻoku fanongo mai, nau fakakaukau ki he hū ki he taonakita, pea mo e suicide, pea mo e matapā ʻo e mate, ʻa kinautolu ʻoku nau mamahi, mo puputuʻu, mo mafasia. Talamai he folofola ʻa ko Sīsū Kalaisi. Hola kia Sīsū Kalaisi. Tali ʻa Sīsū Kalaisi ke mau moʻui. Tau ō pē mo koe Sīsū. Ke ke fai homau fakanonga mo homau fakafiemālie he hala fononga. Lotu ia ʻoku mau fai he ʻaho ni. Siʻi ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kau talavou, kau finemui, siʻemau fānau, pilīsone, falemahaki, ngaahi tapa kotoa pē, mau lotu ke fakamahino kia kimautolu, ko koe pē Sīsū ʻa e tali ki heʻemau ngaahi fehuʻi. Ko koe pē ʻa e nongaʻanga, ko koe pē ʻa e solovaʻanga ki heʻemau ngaahi palopalema. ʻIo, ko koe pē Sīsū te mau maʻu ai e moʻui pea mau maʻu ʻo lahi ʻaupito. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongo mai he ope, mau kau fakataha he lotu hūfia ko eni. Tāpuekina fakataha pea mo e platform, Taau Pē Mo Koe Sīsū, mo hono ngaahi kaveinga, fakamohe mei ʻulu, langilangiʻia pē ʻAfiona. Mau lotu mo e mau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia ʻiate kimautolu mei he ʻaho ni, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tohi Foko, ʻe fuʻu mālie.